tini norok no sung baby bai malai ronai bang ke Sanai kokborok Hai hai. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप? Tini sung पहिला साप्री ब्लॉगर ना थांगी tongo त्रिपुरानी पार्टी बदल लिया साला. tini norok no sung baby bai malai ronai sabuni baby inke tini jotoni baby रुको जरा. Haydido hayata tongdi khna phungni jora noita tam khuro haibana tawana dina khna phungni jora noita tam khuro ai Sajung khero honi wana wo anono sajung khero tini norok no sung baby bai malai ronai sabuni baby inke tini jotoni baby ngeraka norok joto baby na to sini bai na bo tini sung bai tomani bangi malai ni phain ke boni YouTube channel lo kisa problem ngai tongkha ba kisa malaya ni hnai phai ge satungo belai tongkha sok phaijang tol hanta bongke to to no sok phaini hanta Engke borok bai malai ronai tabuk sok phaijak kalai tongkha ba nai tongni do lei sok phai le han sing tabok engke lei nai begra di sabu ma nero jota sini bai nyab lama sabu Hey, baby, let me see it. yang ke kumui क्या कर रही हो मुझे शर्म आ रही है kumui kan ko phalle no la ang tabok moharani wo sok phaijak moharani mai tuisawo kokro sriang pala ha kang ba video phaigen ne bang ke Sanai kokborok rustarta rus khaine niro joto sibaina gan bang kisa sabi boni channel lo subscribe khai ro di ke share ro khai di te naya hung video ro thang nai dita belai nai do hai next level content khai ge tripura bo hai ke koi nung videos nanai ro kari ko tabok jara te bini sani alada nge support khai dita yang kemui be support khai tong kemui no bon bai like maro kemui no asa kesal ma ki cha su chau na ba si kemui na de busuk toi he busuk support khai tong ke norok support khai jai se asa na hambai ke yang ke he te ma sabu phayang no bo sala kama siga hari kan by ni video belai na night thosa belai entertainment hai si norok banai di belai na night thosa ni norok kha khai asu ke Sanai kokborok bai malai an bang siang tu sek ne bi prai ma pa चल बस तू लायक है क्या काम करने का ngata bang ke sang mai ro phasa mai sam buk la ke ke sai phang ma kha ani sakla okra bo bani school chuti yawan time to ha ngete isra sabat thagei sang phang sunai ke jotona hambai baby Jamatia bai malai ge komo kor salai kha ngete boni YouTube je problem tomar na abnum solve khale kha sprite ro khanja khata engke norok wan sugoi tona ang tomani bang max phu hunke abongke optani camera ni buskang ro kok saya ba confident lu ungi thangta hani bangai kisa try khai tongu buskang ro go face cam ro dekhai mano hani bangai kisa tabok joraman fro ro go hani wacha wi som harke video mas namta sapri blogger mangi ente kaisa ko ang kita o baby Jamatia hin to ende bo baby Jamatia boni hai bumung namani hin khai tong masta boni asol bumung si baby Jamatia ang phasa sur kisa ma muni musugla ta ani bumung hai boni bo hai ning bini sai uncommon bumung bai ning klai kha baby Jamatia to ende boni bu sai kumuita belai ning wan sokja ka ai si bhino langkan support khai ta asa kisa bini bo mo ta kumuni jagao boi mani hinke thut hai sok ringyan ke khaiyo go ma ta hai rongi chi hu khamung ta ha phen kumui belai ning bhino boni bhino support khlai ta bai no
kisa problem ngompai si asuk khaipleng si asuk kesalo phaigi si boni je problem marok no suba khai renge e bahar ka nai tugui boni buino je phangkata khai khap mo sna thik khai ro phaikha belai nung kumui no proud feel khai hai chi dai cepat cepat cái nok sok phải khá và am sẽ cái nâng tin video có pilot này cái hai next video đại kinh nông mal này